Bungx youz jienv muoz-doic zien hnamv, muoz-doic ngaih mangc leiz jingc gorngv mienh waac yiem naaiv phát thanh tiếng truyền hình Cao Bằng nyei. Yiem leiz jingc ih hnoi muoz-doic jungx dangv mangc gorngv buonc fienx. Muoz-doic zien hnamv, yiem camv guix tengx deix diuc gong gaanv beqv yiem chính quyền deic-bung, Hà Lăng huyện đã siou duqv camv diuc gong maaic longx yiem sic faanx hnyangx jaa-dingh xã hội. Dorc haaix dengh gauv yaangc songc mbaeqc siouv dongc mboqc ngaamv bingv jangx deix diuc juqc ngaengv huu qiemx nziouv duqv đầu tư ceix liepc, beu duqv longx deix diuc mingh nzuonx yiem jangx muoz-doic mienh maanc zuangx joux faanx hnyangx jaa-dingh xã hội yiem deic-bung. Korv-zanc daaih 30 diuc gauv linh mingh saac dorc se naaiv diuc gauv naaiv maiv gaengh duqv đầu tư ceix liepc. 30 diuc gauv gấp phối, gauv hnangv naaic zeqv gauh ni 130 faix. Maaih gorqv kang gauv se hnangv njiec diuc gauh dorn liuz maiv mingh nzuonx yiem laanh mienh sen. Yiem deic-bung xã Thị Hoa, huyện Hà Lăng, buonc camv gorqv deic lăng zengv zei nqaeqv go trung tâm xã hnangv naaic sic mingh nzuonx yiem laanh mienh sen, uv gitv bieqc kangv guv mouc maaih mbiungc camv zien ziqc kouv. Hnangv sic đầu tư hệ thống mingh gauv yiem xã Thị Hoa naaic mbaeqv dien qiemx taux maaih camv deix diuc songc kouv. Maiv daan gauv mingh nzuonx yiem wuov xã Thị Hoa, yiem zinh hnyangx fatv naaiv feix hnangv sic maaih cuotv camv mingh hnangv xuất nhập khẩu hàng hóa guix deic-bung gorqv diuc gauv mingh huyện dongh se joux faix joux kouv bun sic mingh nzuonx yiem gorqv horngc qi dongh se aengx guangc hlo taux sic dorh hàng hóa. Korv-zanc daaih maaih camv deix diuc cuotv kaav joux yiem sic huy động gorqv nhuonx la'kuqv mangc dingc gorqv diuc gong liuz maiv đầu tư, dorh se jatv deix diuc gauv dongh ngaamv ceix liepc kết cấu gauh hmien maaih norm dorngx dongh se ngaamv hnangv koi duqv tong diuc gauv. Buonc hệ thống gauv yiem huyện Hà Lăng taux ninh janc mangc dongh se mingh duqv tong liuz taux gorqv xã thị trấn kiu gorqv norm dorngx cửa khẩu Kê Khen guoqv dorh se gauv mangc mingh maiv gaengh duqv maaih longx. Beiv kiu hnangv sic qiemx taux jatv deix diuc gauv dongh se maiv gaengh gauv liuz maiv bun sic mingh nzuonx yiem gormx feix gueix. Bieqc guv mouc lungh maaih mbiungc maaih jatv deix dorngx se mv maaih jouh mv maaih gong. Hnangv naaic se ndaaux mbaang joux bun gauv mingh mv tong. Kiu maaih jatv deix diuc gauv dorngx Kê Khen guoqv dongh se waaic liuz gauv mingh qi mingh nzuonx se kouv. Liuz ceix liepc hệ thống buonc gauv duqv maaih longx liuz bun hnangv sic mingh nzuonx. Kiu maiv maaih hàng hóa yiem laanh mienh sen, dongh bieqc se lamh faaux huyện Hà Lăng benx jangx jatv dorngx liuz maiv zunc gitv maiv maaih qiemx taux maiv maaih gorqv tengx hàng hóa ganh Cao Bằng guix Trung Quốc kiu taux nzuonx. Yiem camv guix huyện Hà Lăng daaih bun cuotv kế hoạch joux ganh leiz jingc koi juangv joux gorqv kang gauv kangv hnyangx 2016, 2020 kiu dingc hungx taux hnyangx 2025. Quy hoạch trao cấp koi juangv jatv deix diuc gauv qiemx taux gorqv diuc gauv cuotv cửa khẩu goiv fienx trao cấp diuc gauv 204 Quảng Hòa, Hà Lăng. Mangc zorc tim quy hoạch wuov kang gauh simv yiem wuov Khau Morn, simv guix thị trấn Thanh Nhật, huyện Hà Lăng. Quy hoạch wuov buonc gauv ganh trung tâm 13 xã taux gorqv deic lăng, quy hoạch taux benx qi kiu gorqv norm dorngx liuz maiv dingc qi. Ninh janc wuov diuc gauh saengv 204 ganh thị trấn Quảng Uyên, huyện Quảng Hòa taux thị trấn Thanh Nhật, huyện Hà Lăng, zei duqv goiv fienx trao cấp joux sung ganh thị trấn Quảng Uyên, huyện Quảng Hòa taux wuov diuc gauh ngau Khau Morn, huyện Hà Lăng. Ninh janc aengx liên tạp zien koi ganh wuov kang Khueic Mitc, xã An Lạc taux thị trấn Thanh Nhật. Wuov kang simv guix thị trấn Thanh Nhật kiu gauv ganh di tích wuov dorngx Baengh Ngaamh, Bạch Bui Ngaamh, xã Đồng Loan, huyện Hà Lăng taux wuov dorngx Vàm Đót Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh. Yiem camv taux huyện Hà Lăng se aengx liên tạp fih iu nungc duqv longx gorqv buonc njuanc ganh ngân sách wuov zaangc ganh gorqv tổ chức buonc sin liuz maiv joux gauv. Yiem camv taux huyện dongh se mangc dingc gorqv diuc gong joux naaic mbaeqv liên tạp zorc goiv fienx trao cấp gorqv diuc gauv liuz mbaeqv đảm bảo chất lượng duqv maaih longx tim. Liuz mbaeqv bun hnangv sic mingh nzuonx duqv maaih bienh laih gormx feix gueix tengx bun gong sic joux nyanc hopv bun laanh mienh dân. Dongh sieqv oix đề nghị cấp còn lại liên tập phỉ iu có năng lực, douc khổ kiện bun huyện Hạ Lăng đầu tư chế liệp có tiểu cao, nhất về có khang cao, tóng kể huyện quốc cửa khẩu, douc khổ kiện bun si chớ nhận kinh tế xã hội trong huyện siêu tốc mai tế tiêu công lống. Mangc duqv buatc dorc gauh mingh nzuonx naaic bietv yietc diuh chien chấm tháo châm si chớ nhận kinh tế xã hội yiem deic-bung. Korv dân naaic bietv yietc huyện tiết kiệm taux gauh mingh nzuonx kouv maaih camv saa. Yiem huyện Hạ Lăng dongh siqv chấm tháo buonc nyuaanh đầu tư maaih camv. Yiem naaic hitv huyện Sông Bách Chuôm se ganh maaih wuov buonc nyuaanh dongh singx maiv gaengh maaih. Huyện Hạ Lăng oix liên tập laengz duqv deix diuh mangc taux ganh có cấp ngành yiem saengv kiu trung ương, tengx bun buonc nyuaanh jienh đầu tư, dengv bieqc trao cấp mengh buonc gauh mingh nzuonx douc khổ kiện bun huyện Hạ Lăng lengc faaux yiem yiem yanh xã hội. Muoz-doic cien hnamv, yiem gorngv haaix dauh hnyangx, weic zuqc hoic yiem baengc COVID-19 daaih zoux bun lomh zungv gorngv doanh nghiệp bungx kouv, gorngv tengx hov benx zoux cuotv dongh se maiv maaih duqv. Liuz zuqc nzuonx zoux gong zoux cuotv beu duqv yiemc nyienc bun la'mienh zoux gong, Thủ tướng Chính phủ bun cuotv chỉ thị số 11, hnoi 3 hlaax saeng 4 hnyangx 2020. Liuz dorh cuotv gorngv diuh gong gaanv beqv jaiv deix diuh bungx kouv bun gorngv doanh nghiệp, liuz mbungh dangv baengc COVID-19. Dorh taux ih zanc maaih camv doanh nghiệp muonc giux jorng baengc maiv gaengh nzipc duqv, gorngv jingx sou borngz tengx zoux cuotv. Naaiv baengh phản ánh yiem phóng viên yiem công ty trách nhiệm hữu hạn Yietc Tràng Viên, 988 Nguyên Bình huyện. Tengx yietc đơn vị mingh ndaangc dorh gorn yiem sic zoux hợp đồng giux mienh maanh mingh siou mai gorngv tengx hauc benx. Nqaang maaih guix 10 hnyangx zoux gong jengx, zoux cuotv gorngv tengx hauc benx zeic, giux gorngv tengx huov muotc ka'lengc ganh hauc benx. Công ty trách nhiệm hữu hạn Yietc Tràng Viên, 988 Nguyên Bình huyện, daaih bungx buonc koi nongc deix diuh maaih leiz maaih henv yiem deic-bung, zoux cuotv gorngv tengx hauc benx zeic duqv camv laanh hiuv taux. Gorngv tengx hauc benx zeic yiem công ty daaih khẳng định duqv norm dorngx haang yiem hei poux, duqv camv laanh mienh gaeqv oix nongc. Weic gorngv tengx huov benx zoux ganh hauc benx se duqv maaih longx, jaax maaih ninh se horpc leiz. Duqv gorngv cấp Trung ương Hội bun sou douc buv goux chỉ dẫn địa lý khomv hauc benx. Yiem ziangh hoc fatv naaiv, duqv diễn đàn khoa học longc ndeic bun chứng nhận thương hiệu maaih mengh dauh yiem Đông Nam Á, giux bun group thương hiệu maaih mengh dauh ASEAN, giux camv giải thưởng ka'lengc. Weic baengc COVID-19, công ty trách nhiệm hữu hạn Yietc Tràng Viên, 988 Nguyên Bình, ih zanc ngam maaih camv diuh bungx kouv mingh gorngv tengx huov benx maaih cuotv, siou mienh zoux gong, zoux cuotv zuqc siou epc. Liuz zoux hnangv haaix bun ninh horpc giux ziangh hoc mbungh dangv baengc COVID-19. Công ty vẫn nzuqc nzuonx deix diuh gong zoux yiem lomh gorngv kang gong zoux cuotv, douc gong zoux beu duqv siou nyiepc bun laanh mienh zoux gong. Daav dengv naaic maiv đơn vị zoux cuotv gorngv tengx huov benx maaih mengh dauh henv, douc duqv gong zoux bun hàng baeqv laanh mienh zoux gong, linh daaih mengh ndaangc faanx hnyangx khomv hauc benx yiem deic-bung. Ih zanc đơn vị ngam maaih 40 laanh mienh zoux gong, maiv beu duqv gaux laanh mienh zoux gong. Liuz jaiv duqv deix diuh bungx kouv mingh laanh mienh zoux gong, doanh nghiệp zien se chấm taux sic borngz tengx yiem gorngv cơ quan chính quyền deic-bung, nhất mbe laanh mienh zoux gong, hiuv zoux gong, daav dengv zoux gong yiem gorngv biauv-maiv jengx hauc benx. Deix diuh zuqc hoic yiem baengc COVID-19, maiv nyuangc bun haaix doanh nghiệp. Maiv zeiz doanh nghiệp jengx cuotv gorngv tengx huov muotc yiem deic-bung, gorngv đơn vị zoux gong maaih huov muotc guix domh gaengh, dongh se zuqc hoic weic gorngv tengx huov muotc maiv maaih duqv. Công ty trách nhiệm hữu hạn Yietc Tràng Viên, 988 Nguyên Bình, ih zanc song maaih camv cin paan hauc benx zeic, zuangx giux gorngv tengx huov benx zoux maiv gaengh sung yiem nyu kor. Ndaangc deix diuh bungx kouv zungv yiem môi trường zoux cuotv giux maaih maaih, công ty gorngv oix gorngv cấp gorngv ngành yiem deic-bung nziouv jienv koi gorngv jingx sou borngz tengx yiem trung ương, liuz doanh nghiệp nziouv maaih hoqc ginc goiv wienh zoux gong ổn định zoux cuotv. Beiv gorngv mingh laanh mienh zoux gong, ngaam mbe maaih camv diuh bungx kouv, weic gong zoux se maiv duqv ổn định. Ziangh hoc guix naaiv ngamv zoux gong nqemh nqemh xã hội, maiv lamh mienh zoux gong, fih tiuv doic zoux gong, buonc gong zoux se maiv gaux. Song mingh maiv gorngv tengx hnyouv benx, công ty wuonc maiv gorngv tengx mbuox maaic yiem jangx muoz-doic, maiv maaih jangx muoz-doic goix hauv, maiv guangc mingh se maiv duqv. Wuonc se qiemx maaih biqc, dorh maiv biqc zoux gong zoux cuotv, se dongh maiv maaic duqv. Ih zanc buonc hauv yiem công ty song maaih camv, weic dịch bệnh maiv maaic duqv, mbe maaih camv diuc buonc gouv mingh buonc nyuonh zinh. Buonc nyuonh maaih hauv dongh se maiv qiemx duqv. Lương lamh mienh zoux gong dongh se maiv qiemx duqv. Giux gorngv tengx nyuonh ka'lengc dongh se maiv qiemx duqv, mbe maaih camv diuc buonc gouv bun công ty. Hàng dongh se maiv maaic duqv. Ih zanc wuonc linh dapc maaih ndiangx, linh dapc zoux gong zengx korv-yienh maiv maaic duqv, dorh wuonc qiemx maaih, wuonc qiemx zoux. Liuz nzuoqc nzuonx deix diuc maaih hnyouv benx bun jangx muoz-doic, liuz jangx muoz-doic maaih buonc siou nhập. Ih zanc khắm hapc benx goix cuotv maiv siou maaih dongh se maiv giải quyết duqv gong zoux bun lamh mienh zoux gong, mbe ninh mbuo dongh se maiv hiuv zoux haaix nyungc. Tengx maaic camv jingx sou borng tengx hnangv bun gaav nyaanh fai mbe baengh ndaauv jangx oc bun nyuonh thuế, giux nyuonh thuế ndau deic. Deix diuc borng tengx naaiv hitv ngam muangx se maaih deix diuc maaih njien-youh, dorh mangc cuotv maaih camv doanh nghiệp se maiv gaengh nzipc duqv. Maiv dengx tengx buonc borng tengx naaiv song aiv beiv giux thực tế gorngv diuc buonc kouv yiem doanh nghiệp ngam doix mienh, se nzipc duqv gorngv tengx borng tengx yiem chính phủ wuonc se duonc duqv jienv koi. Ih zanc maiv gaengh maaih haaix doanh nghiệp zipv duqv borng tengx ganh gorngv nqoi borng tengx yiem chính phủ. Weic hnangv naaic, guoqv jangc qiemx dorh siepv sic dorh cuotv gorngv nzaaux buoz ndorqc ndaangc, liuz gorngv doanh nghiệp hiuv duqv giux dorh siepv sic jienv koi yiem nguyên tắc maengh baeqc baengh ndongh, maiv mangc doanh nghiệp hlo fai mbaih muonc, doix giux gorngv tengx borng tengx hnangv maiv siou nyuonh thuế fai mbaih japv nyuonh thuế, baengh ndaauv buonc nyuonh qiemx ngân hàng gorngv buonc nyuonh bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, qiemx maaih gorngv tổ chức fai mbaih gorngv lamh mienh cuotv mienh jaaiv deix diuc buonc kouv liuz gorngv doanh nghiệp giux hiệp hội gorngv doanh nghiệp lorz duqv taux bienh tiuv deix diuc gong maiv maaih goiv wienh zoux cuotv. Muoz-doic cien hnamv, jungh borng deix diuc buonc kouv bun lamh mienh gux yiem gorngv pien dorngx deic laangh, nyatv mbaih gorngv lamh mienh gux gorngv fingx mienh zuqc mienh. Ninh mbuo jangx yiem gorngv norm dorngx gux dorngx lengh, ndaangc nda'maaic camv diuc buonc kouv. Mbaih yiem ziex hnoi nqaeqv nqenx xã hội liuz mbungx dangv baengc Covid-19, mbaih song maaih camv diuc buonc kouv guix. Koiv dauh gan deix diuc hnamv oix jungh borng deix diuc maaih siou buonc kouv yiem lamh mienh gux. Gorngv lamh mienh hnyouv longx yiem thành phố Cao Bằng ndaaih taux ziepv giux fungx huox bun lamh mienh gux lorz zuqc huov mienh jomc yiem Bản Kẻng Lang, Quang Trung xã, Hòa An huyện. Bản Kẻng Lang, Quang Trung xã, Hòa An huyện maaih faatv 50 huv mienh maanh, jangx muoz-doic jangx yiem corn cunv ei gan dungx pien dorngx yiem gorngv deic-bung laangh gauv gu. Yiem laangh buonc camv mbaih jangx muoz-doic fingx Mong Mienh jangx yiem tengx maaih nquix 80 buonc baeqv. Buonc song maaih mbaih gorngv fingx mienh hnangv Janx Mienh giux Iu-Mienh. Buonc camv gorngv huov mienh maanh nzuonx se lorz zuqc huov mienh jomc, huov mienh faatv jomc. Weic yiem mienh lamh mienh maanh song aiv mbaih lamh mienh gux maiv gaengh maaih camv sic mangc taux goux fioux yiem lamh zungv mienh maanh giux biauv nyuh. Lomh gorngv lamh mienh gux naaiv mbaih gan 60 taux 80 hnyangx. Wuonc se borng gu'nguaaz fun zoux gong yiem biauv, taux gorngv diuc gong hnangv zoux lingh zoux teic. Yiem mienh jaa-dingh yiem ninh mbuo song mangc bieqc gu'nguaaz fun yiem biauv nyuh. Yiem gorngv hnoi zoux gong nqaeqv nqenx xã hội, mbaih yiem mienh yiem jangx muoz-doic gorngv fingx mienh Bản Kẻng Lang gorngv jungx giux lamh mienh gux gorngv daanh zuqc hoic camv. Hiuv duqv deix diuc buonc kouv hnangv naaic, gorngv lamh mienh hnyouv longx lorz zuqc công ty Lâm Đại Phúc thành phố Cao Bằng maaih dorc Đàm Thị Tuyết giux gorx dorc Nga Haic ndaaih gorngv heuc jangx muoz-doic jungh bun zoux deix diuc gong thiện nguyện naaiv. Liuz gorngv buonc huox duqv fungx taux bun lamh mienh gux, mbaih gorngv lamh mienh hnyouv longx naaiv ndaaih mingh maaih guix yietc diuc mbaengx gauv guix zorng-mborqc, ganh dorh gorngv buonc huox taux dungx jangx muoz-doic. Weic hnangv naaic, gorngv laanh jangx wienh yiem guanh dongh se buatc duqv deix diuc gong yiem ninh mbuo mangc se muonc dorh maaih camv diuc maaih leiz. Gorngv laanh mienh hnyouv longx ndaangc taux ciepv fungx hmuoz bun maaih 15 hội viên Hội Laanh Mienh Gux chi hội Bản Kẻng Lang, Quang Trung xã, Hòa An huyện. Gorngv laanh hội viên naaiv mbuo lorz zuqc fingx Mong Mienh, Iu-Mienh, Geux lorz zuqc huov mienh jomc, fatv jomc, yiem mienh se maaih camv diuc buonc kouv. Hitv buonc camv mbuo jomc lorz zuqc bieqc gorngv laanh gux ngaac fun. Yietc buonc huox maaih jaax-zinh 200.000 norm nyuaanh, maaih gorngv tengx huox benx hnangv, ziepc juan hmeiv, yietc tongh mì tôm, nzaauv mì chính, ndie nzaaux bux, geux ndie nzuqc lui-houx. Corc buonc jaax-zinh yiem nzunc thiện nguyện maaih 90 norm nyuaanh. Weic gorngv huov mienh jangx yiem maiv corc cunv, gorngv huov mienh jangx yiem nqaeqv doic gu, mbaeqc qiemx bun paaiv benx jangx i norm dorngx liouh fungx hmuoz bun gorngv laanh mienh gux. Maaih laanh mienh gux nqaeqv gu nyetv mbaeqc taux guv diuc mbaengx. Liouh taux norm dorngx zipv huox, maaih camv laanh mienh gux yiem dorngx gu ganh ih taux guv diuc mbaengx, weic maiv ganh yangh zaux taux norm dorngx zipv huox duqv, mbaeqc qiemx laaix gorngv laanh gux ngaac fun dorh ci maix tor taux dorngx. Yietc laanh mienh gux hnyangx hlang nyetv yiem chi hội, ong Đào Văn Phúng, 48 hnyangx, yietc laanh Mong Mienh, maiv bingx duqv deix diuc maaih ngueic youh hitv zipv duqv buonc huox gan gorngv laanh mienh hnyouv longx. Yie ih hnyangx duqv 48 hnyangx aqv. Ih zanc yie se maiv zoux duqv haaix diuc gong. Gorngv laanh gux ngaac fun taux fungx hmuoz bun yie, yie se maaih camv diuc maaih yuonh youh. Yie haih laengz zingh camv aqv. Chi hội Laanh Mienh Gux Bản Kẻng Lang maaih 15 hội viên. Gorngv laanh hội viên nzuonx se lorz zuqc huov mienh jomc, huov mienh fatv jomc. Dungx huov mienh mbaeqc maaih deix diuc buonc kouv ka'lengh, yiem mouc mbungh dangv baengc COVID-19, mbaeqc gorngv huov mienh hội viên nzuonx se doix hmien tengx deix diuc siou gorngv tengx huov benx. Mbaeqc dongh namx hnamv maaih duqv witv hnaangx, giux bienh torngv, ganh gorngv tengx gemh lai liouh ziangh yiem guix dungx hnoi. Weic hnangv naaic, mbaeqc gorngv buonc huox duqv guanh dorh taux bun gorngv laanh hội viên zien se maaih deix diuc maaih leiz maaih hingh zien mbaeqc longx, borng bun ninh mbuo orn fim guix yiem gorngv hnoi maiv gaengh mingh zoux thuê lorz nyuaanh, maiv gaengh zipv duqv borng tengx yiem guoqv zaangc. Yie mbuo yiem naaiv mbaeqc songc jomc haic. Ndau deic zuangx lingh se maiv maaih camv. Buonc camv mbaeqc buonc ndau gemh, ndau deic, mbaeqc maiv mingh zoux thuê, maiv mingh hei zoux saeng-eix maaih maaic, mbaeqc maiv maaih hmeiv nyanc. Ih zanc yie mbuo dongh se gux aqv, maiv zoux haaix diuc gong duqv. Gorngv laanh gux ngaac fun ih hnoi taux ciepv geux fungx hmuoz bun yie mbuo, yie mbuo maaih camv diuc nguonh youh. Maiv hiuv gorngv hnangv haaix aqv, yie mbuo hiuv laengz zingh taux gorngv laanh gux ngaac fun camv. Nyei sic juangc borng deix diuc buonc kouv bun laanh mienh gux yiem Bản Kẻng Lang. Ciepv naaic kaax leiz gorngv laanh mienh gux, mbaeqc gorngv laanh giảng viên yiem guanh song nzaaux mbuox bun gorngv laanh mienh gux mingh deix diuc gong nzaaux bux duqv maaih longx. Hitv cuotv koi biauv, mbaeqc qiemx longc hmuoz beu baengx, liouh buov gouv kaax leiz bun buonc sin, bun lomc zungv mienh maanc, yiem sic mbungh dangv baengc COVID-19. Naaiv mbaeqc deix diuc gong zien mbaeqc maaih leiz bun buoz hnyouv zoih juangc borng deix diuc buonc kouv yiem laanh mienh gux yiem deic-bung Quang Trung xã, Hòa An huyện. Tanx gorngv bun laanh mienh gux jangx yiem duqv maaih nquenh njouh maaih qaqv juangc yiem geux gorngv laanh gux ngaac fun. Muoz-doic cien hnamv, mborqv jangx ndaangc lamz guix ndaauv hnoi, dorh deix diuc zuqc hoic yiem ninh nyei song se ndaamv hniv faaux maaih camv huov mienh. Dorh tiuv weic gaamv ziuc yiem mienh gaamv ziuc deix diuc zuqc hoic, maiv maaih camv laanh mienh zuqc chất độc da cam dioxin ndaangc lamz faaux yiem mienh, benx gorngv fangx wiangh mingh zoux gong faanx hnyangx gia đình xã hội. Ông Đàm Văn Hoàn, yiem Laang Biei, Juv Jing xã, thành phố Cao Bằng. Naaic meih yietc yiem goiv laanh mienh hnangv naaic. Nzung cuotv kiuv hlo faaux yiem wuov baanh hnunv ninh janx 122, xã Chu Jing, thành phố Cao Bằng. Yiem wuov kitv đảo quốc dongh Siem Maaic Borqv Jangx, yiem 7 hlaax hnyangx 7 1972, ông Đàm Văn Hoàn đã pháo cao nhập ngũ beiv yiem wuov biên chế trung đoàn 359, đơn vị tướng đóng quân yiem tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế. Dongh beiv cuotv Borqv Jangx maaih trạm thorngx, ông juangc kiuv goiv laanh mienh đồng đội, ndaah se Borqv Duqv Gingc yiem naaic hnoi. Yiem 12 hlaax hnyangx 7 1977, ông daaux nzuonx deic-bung. Daaih kiuv yietc laanh mienh ndaauv beiv mingh Borqv Jangx duqv maaih gingc, dorh zeiv zinc seix mun maaih qamv. Nhất beiv zuqc ảnh hưởng yiem wuov chất độc da cam maaih guiv 44%. Ông Hoàn nongc auv kiuv maaih biaa laanh gu'nguaaz. Yiem naaic dauh dorn-maan dongh se ziouc di chứng yiem wuov chất độc da cam. Duqv i hmuangv dorh mingh zorc dorh se maiv longx duqv. Hnangv naaic, yiem hmuangv doix m'zing yiem laanh mienh cựu chiến binh maaih yietc kang ndaauv beiv mingh gueix Ngũ Trường Sơn mingh zoux guoqv, dongh Siem Maaic yietc diuh zeiv haiz mun kiuv zeiv kuv ziouc hnangv naaic mingh gueix. Yietc diuh ziouc haiz namc kouv yiem wuov nyungc hnyouv, yiem laanh mienh die wuov hitv mangc laanh gu'nguaaz, zeiv qamv ziouc diuh ziouc maiv longx gan wuov kang Borqv Jangx daaih. Hnamv dorn hnamv auv, ông dongh zeiv namc jomc hnangv haaix, liouc beiv maaih tim huc ginc, liouc beiv goux uix deix gu'nguaaz. Mangc dingc liouc beiv nzomc nyanc duqv goiv fienx, zeiv zoux nyanc hopv jomc biauv nyuc zoux duqv maaih butv zoih, sic zoux duqv benx. Mbiv yietc norm heuc zoih bộ đội Cụ Hồ, korv zanc zoux haaix nyungc gong, ông Hoàn dongh zeiv cuotv qaqv zoux liuz buonc sin nyei qaqv. Nqaang hitv daaux nzuonx deic-bung, ông duqv goiv laanh mienh sienx bouc zoux phó chủ nhiệm hợp tác xã hợp nhất Chu Jing. Taux ganh hnyangx 1989 taux hnyangx 99, ông se duqv laanh mienh dân yiem bản Nớn xã Chu Jing sienx bouc zoux trưởng làng. Hnyangx 2010, ông laanh mienh siqv dongh se mv buangh longx, zeiv aengx butv baengc, nqaang naaic se mv njangc mingh duqv. Haaix nyungc gong yiem biauv ông zeiv ganh zoux liuz. Yiem nyanc daaih beiv kouv, ninh janx aengx gauh jei kouv tim. Hnamv auv hnamv deix dorn-jueiv, ông dongh se aengx ziouc kouv cuotv qaqv liouc zoux nyanc hopv gan uix dungz. Koiv-daaux ông uix maaih i dauh dungz, nqaang naaic đầu tư uix dongh nyei liouc beiv maaih buonc dungz uix. Yietc hnyangx uix ganh i taux biei dauh dungz nyei, zorng baengc buonc nyuaanh maaic dongh dorn maaih guiv 10 ziouc yietc hnyangx, kiuv se uix biaa taux 10 dauh dungz maaih orv. Yietc hnyangx maaic duqv 1 torngx, zorng baengc siou duqv maaih guiv 30 ziouc norm nyaanh. Nongc gorqv buonc ndau deic yiem biauv nyuc, juangc kiuv juangc maeqc juangc mbiauh liouc beiv maaih gaux buonc hmeic laangc bun biauv nyuc. Taux ganh hnyangx 2018, ông se đầu tư maaih 50 ziouc liouc beiv zoux norm nzaanc juangc maaih 400 komv biouv-sutv hmei. Nqaang maaih yietc hnyangx ganh buonc nyuaanh maaic naaic deix biouv, ông siou nzuonx maaih guiv 80 ziouc norm nyaanh. Hnyangx 2019, ông se aengx linc dapc juangc maaih 300 komv thanh long kiuv uix tim buonc jai aapv liouc dorh hlang siou nyapc. Ông dongh beiv đầu tư maaih 200 ziouc norm nyaanh liouc beiv thuê maaih duqv koi maaih i diuh baengx gaauv bun domh ti mingh nzuonx bieqc hun. Kiuv ông se juangc maaih guiv 1 hecta gemh. Quá trình ấy thì cũng trồng cây ngô với cây lúa. Guei wuov kang juangc maeqc juangc mbiauh beiv kungx mangc buatc gaux nyanc, mv maaih nyuaanh liouc beiv nungc. Ndaangc jiez guoqv jangc dongh se fih iu wienh tiuv jungx huox juangc daaih saeng uix liouc jamv jungh ngorc. Beiv jiex dongh gorngv bun yie deix dorn-jueiv beiv wienh guix uix daaih saeng. Da'yietv hnyangx jiex juangc naaiv komv biouv-sutv hmei liouc beiv mangc benx fai beiv maiv. Yie dongh ziex nzauh ziex mv lorz duqv dorngx maaic hnangv naaic yie ziex juangc zuqc. Nqaang hitv juangc thanh long, yie buatc wuov jaax maaic ninh dongh se longx. Hnangv naaic yie gorngv bun yie deix dorn-jueiv ziex juangc. Yietc juan jorng baengc se 30 cin, hnangv wuov maeqc se ngaam duqv maaih 4 cin. Hnangv naaic yie ziex deix dorn-jueiv dongh mbaeqv haih ngaamc juangx. Yie buatc kouv gau, juangx duqv maaic guix 10 hnyangx mi'aqv. Ninh janx dongh mbaeqv benx maaic, dorh mv maaic gauh liouh mbaeqv bieqc goix ndiangx maaic hnangv naaic, yie zieqv koi gauh bieqc liouh mbaeqv maaic ndiangx duqv maaih ngaih. Để vào khai thác số keo này xong là lại tiếp tục trồng mới. Chủ nhận hopv zoiv, betv jiem norm dorngx deix laanh mienh, Chủ tịch Hội laanh mienh chỗ chất độc da cam dioxin Châm xã Chu Trinh, ong dongh cetv yietc hnyouv jouv doix kiuv cổng xì hội, kiuv cetv jouv longx doix kiuv gorqv laanh hội viên, jungx gorngv mingh deix diuc buonc kouv doix kiuv gorqv laanh mienh cựu chiến binh Châm xã. Gorqv hnoi hnangv siang-hnyangx zaengx keix go, gorqv hnoi qangx niemc ong dongh se taux jieqv bun gorqv buonc guoqv, yiem gorqv gapv bun taux dengv laanh hội viên Châm xã. Thế đối với đồng chí Đàm Văn Hoàn, Doix kiuv đồng chí Đàm Văn Hoàn, jouv cổng xì Châm hội, jaiv dongh se jouv longx, ceix liepc hội jouv gong longx, mangc taux bun huov gorqv hnoi siang-hnyangx zaengx keix go, hnangv naaic cetv duqv zuqc heuc joih nzuonx gitv. Buonv-sin naaic mbaeqv chủ tịch hội dorh fangx zouv gorn, Châm xã chủ nhận kinh tế biauv nyu. Maaih deix diuc leiz naaic mbaeqv dauh deic hnangv naaic gorngv, doix kiuv biauv nyu cetv juangx biouv cuotv hmei, juangx tengx longh. Dongh sitv koi maaih buonc kinh tế bun biauv nyu, zuqc mbaeqv bun gong-haa maaih gong jouv, zuqc cetv maaih buonc hnangv mbuo maaih cuotv hei. Naaic jien mbaeqv nziex norm fangx viang Châm hội nạn nhân chất độc da cam sienx bieqc lamh faaux liouh mbaeqv borngz bieqc ceix liepc zaengx keix, Châm buo laangz jangx siang. Chủ nhận hopv zoiv yietc hnyouv jouv cổng xì xã hội, ong Đàm Văn Hoàn daaih duqv Chủ tịch Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Cao Bằng bun jeiv khen maaih deix diuc gong jouv longx, Châm jouv gan cổng xì hội hnyangx 2015, 2016, duqv ban đại diện hội laanh mienh cố tỉnh bun jeiv khen maaih deix diuc gong jouv longx, Châm zaengx keix fih douh laanh mienh cố jouv fangx viang hnyangx 2017. Ong Đàm Văn Hoàn benx jangx naaic mbaeqv nziex laanh mienh lingv guqc hoc nziex norm fangx viang lamh faaux chủ nhận hopv zoiv. Leiz jingc gorngv mienh waac ih hnoi taux naaiv mbaeqc liuz, henv bungx muoz-doic yiem gorngv leiz jingc gan nqaang, cien hnamv taux muoz-doic.